အမြင်ဘုံအမြင်ရဆိုရင်ဆရာတို့ဆရာမတို့ကဝမ်းစာရှိထားပြီးသားနော်ဝမ်းစာဆိုတာအင်္ဂလိပ်စကားလုံးတွေကအများကြီးသိထားပြီးသားလေဆရာတို့ဆရာမတို့ဆိုတဲ့ကနာမည်ကဆရာတို့ဆရာမတို့လေအားလုံးကပညာတတ်တွေကြီးပဲနော်ပညာတတ်တွေကြီးပဲဟိုပညာအတုံးအခဲတွေကအများကြီးရှိထားပြီးသားဟမ်အတုံးအခဲတွေရှိထားပြီးသားအတုံးမပြုတ်သုံးလို့သာမရဘူးဖြစ်နေတာဗျာဟိုသုံးလေးမရှိတာသုံးလေးမရှိတာနော် the Burmese you know there is one funny story about the brain you know it's a brain exhibition brain exhibition ဆိုတာပြပွဲကြီးလေ no there is a brain exhibition no brain ပြပွဲကြီးတစ်ခုရှိတယ်တဲ့ and there are a lot of different brains from different countries no are exhibited no အဲ့ဒီပြကိုင်းထဲမှာเนาะ exhibition ထဲမှာပြထားတာဘာတွေလဲဆိုတော့ no there are so many different brains no တကယ်မတူညီတဲ့ brains တွေ from different countries no around the globe no around the world တကမ္ဘာလုံးကပြလာတဲ့เนาะတိုင်းပြည်အမျိုးမျိုးကလာတဲ့ brain အုံနောက်အမျိုးမျိုးရှိတယ်တဲ့เนาะand on each brain on each brain အဲ့ဒီ brain အသီးသီးရဲ့ပေါ့နော် the price are written on each brain အဲ့ဒီ brain အသီးသီးပေါ်မှာ price လေးတွေရေးထားတယ် Thailand brain 100 US dollar Philippine brains US brain American Chinese brain Japan brain and Burmese brain on the Burmese brains session all the Burmese brains are more expensive than other brains in the world ကမ္ဘာမှာရှိတဲ့အုံနောက်တွေထက်ပိုပြီးတော့ဗာလေ Burmese brain က more expensive ဈေးအကြီးဆုံးပဲတဲ့နော် and that's why there are so many people coming and very curious နော်လူတွေကလာတယ် curious ဗာလေဒါသိကျင်စိတ်တွေနော်ဒါသိကျင်တယ်curious ကဆက်စုတော်လို့ဘာသာပြန်တယ်ဒါသိကျင်တယ်ပေါ့နော် very eager to know why Burmese brains are more expensive than other brains in the world နော်ကမ္ဘာမှာရှိတဲ့အုံနောက်တွေတဲ့မြန်မာအုံနောက်ကဘာကြောင့်တန်ဖိုးကြီးတာလဲတဲ့နော်ဈေးကြီးဆုံးစောင့်အောင်မလားမစောင့်အောင်လည်းမသိဘူးခါကျရင်ဖုံးစိန်ပြက်တယ်ပြောတာဝင်နေတော့ပြီးကနေဒီဝင်နေတော့မနေ့ကအမှမတ်ဖြူလားပြီးကနေမှဝင်လာပြီးကနေမှဝင်လာစာသင်ခန်းတကားပိတ်လိုက်12မိနစ်ရှိသား12မိနစ်နောက်ပိုင်းဆိုတော့မိနစ်20လောက်နောက်ပိုင်းဆိုလက်ခံနေတော့ Okay so many people ask the seller or the manager someone from in this exhibition ဒီပြပွဲမှာရှိတဲ့လူတယောက်ကိုเนาะ many people ask why Burmese brains are more expensive than other brains in the world ကမ္ဘာမှာရှိတဲ့အခြားအုံနောက်တွေတဲ့ဘာကြောင့်ပိုဈေးကြီးရတာလဲဆိုတော့ the man explains why Burmese brain are expensive no more expensive မြန်မာအုံနောက်ကဘာဖြစ်လို့ဘာဖြစ်လို့ဈေးကြီးဆုံးဖြစ်နေရလဲဆိုတော့ရှင်းပြပါတယ်တဲ့ because လက်ခံလိုက်ကြအောင်နော်ဝင်လာတယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့
all the brains in the world and the other brains from other countries are used are used once no no are used the passive are used many times. This is just like all brains no da how used no used Burmese brain is absolutely new. That's why Burmese brains are more expensive other brains in the world. No? ဒါကြောင့်ပဲမြန်မာအုံနောက်ကဈေးအကြီးဆုံးလို့ပြောတယ်ဒါကတော့စကားဆက်ဆက်လို့ပြောတာပါเนาะစကားဆက်ဆက်လို့ပြောတာအခုဖုံဖုံပြောတဲ့အင်္ဂလိပ်ကိုဒီကနိုင်ငံသားတွေလည်းပြောတယ်เนาะသူက plain English เนาะ very easy to understand ဖုံဖုံကစကားလုံးเนาะစကားလုံးအဆိုင်းတွေဘာမှမသုံးရိုးရိုးလေးတွေအခုဖုံဖုံသုံးတဲ့ဝက်ကြလည်းဘာမှအဆန်းမဟုတ်ဘူး passive လေးနည်းနည်းပါတယ်ပြီးရင် there is တတိပြုမိလားနော်ဒီထဲမှာဆရာတို့ဆရာမတို့လည်းမနေ့ကလည်းစကားပြောကြတော့တက်လဲတက်တော့တက်ကြပါတယ်အခုကတော့ဘုံဘုံကဒါက background မတူတဲ့နော်ဆရာမမတ်နေရစောစောပထမဆုံးဝင်လာတာသူဒုတိယပထမဆုံးဝင်အုပ်စုမှာဝင်လာသူ internet ကြောင့်ထင်တယ်ဝင်လိုက်ထွက်လိုက်ဖြစ်တာအဲ့တော့ဆရာတို့ဆရာမတို့မှာဝမ်းစာရှိထားပြီးသားလေကြည့်တယ်နော်ဝမ်းစာရှိထားပြီးသားဒီဟာကြီးကိုဖြောက်ထားလိုက်မယ်ဆရာမလီဆူဘီလက်ခံပေးတယ်နော်ဘုံဘုံအဲ့ဒါကိုမကြည့်တော့အဲ့ဒီကိုကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်နော်အဲ့တော့ခုဘုံဘုံသုံးသွားတဲ့ဟာဘာမှအထူးအဆန်းဘာမှမပေါ့ဟုတ်တယ်မလားနော် there is ပြန်ပြောကြည့်မယ်နော် there is a brain exhibition နော် in somewhere ပေါ့တနေရာမှာ brain ပြပွဲအုံနောက်ပြပွဲလုပ်တယ်နော် there are thousands of brains are exhibited no? Thousands of brains are exhibited there အုံနောက်တွေအများကြီးဟိုအဲ့ပြပွဲမှာပြထားတယ်နော် the price are written right no price တွေကိုရေးထားတယ် on each brains နော်အုံနောက်အသီးသီးရဲ့ပုံမှာ price တွေကိုလည်းရေးထားတယ်like Thailand brain how much Philippine brains US brain British brain and on the Burmese brain session နော်မြန်မာအုံနောက်တွေပြတဲ့ session နဲ့ရောက်သွားတယ်နော်ရောက်သွားတဲ့အခါကျတော့ the price are higher than other brains in the world ပို့ပြီးတော့မြင့်နေတယ်ဆောစောပြောလိုက်တာ more expensive than other brains in the world ကမ္ဘာမှာရှိတဲ့အခြားအုံနောက်တွေတက်ပို့ပြီးတော့ဈေးကြီးနေတယ် so then the people ask why Burmese brains are more expensive no Burmese brains are more expensive လို့သုံးတယ်ဆောစောကကျတော့ price ဆိုလို့ရှိရင်တော့ price ကို subject ဆိုရင်တော့ why the price of the Burmese brain are more higher than price ဆိုရင်တော့ဈေးနှုန်းဆိုရင်တော့မြင့်တယ်ပေါ့စောစောကကြတော့ brains ကကြတော့ဈေးကြီးတယ်အဲ့ဒီလိုသုံးလေးတွေကတော့ဒါဖုံဖုံတို့ကြုံလို့သုံးသွားလို့ရတာနော် the price of the Burmese brains are more higher than other price of the price of other brains ပေါ့ခြားအုံနောက်တွေဈေးတက်ပို့ပြီးတော့ညင့်နေရတာလေနော်ပို့ပြီးတော့ဈေးကြီးနေရတာလေဆိုတော့ so all other brains in the world are used frequently နော် frequently မကြာခဏအသုံးပြုကြခြားအုံနောက်တွေက so that we can call it is use of all brains နော်အုံနောက်တွေကအဟောင်းတွေဖြစ်ကုန်ကြံတာတွေကbut Burmese brains are
absolutely new because the people of Burma don't want to use their brain ဘုံဘုံဖြစ်ပြောရနော်ဖြစ်ပြောရနော်တချို့တချို့ဆရာတွေဆရာမတွေတော့လည်းပြင်းစရာဖြစ်နေတယ်သူဘုံဘုံဖြစ်ပြောတယ်ကျိုးရှိတာမသိဘူးနော်ဖြစ်ပြောတော့ဆရာမတို့တို့လည်းပြောလို့ရတာပဲဘုံဘုံပြောပြီးရင်အဲ့လိုပဲတွေးသွားမှာနော်ဘုံဘုံအတွေ့အကြုံရဘုံဘုံအဲ့လိုအင်္ဂလိပ်စာသင်လိုက်ဟဲအင်္ဂလိပ်စာမခတ်ဘူးအဲ့လိုလေးမြင်သွားတာဘုံဘုံဆိုလိုချင်တာတော့အဲ့ဒီကိုသွားကြဘာမှမပါပါဘူးဒါ story တစ်ပုဒ်ကိုဒါဘုံဘုံအကျဉ်းပြောပြတာအဲ့တော့ဆရာတို့ဆရာမတို့မှာအတွေ့အကြုံတွေရှိတယ်နော်စကားလုံးတွေလည်းအများကြီးရှိထားပြီးသားဖြစ်တယ်အဲ့တော့သုံးဖို့ပဲလိုတာသုံးဖို့ပဲလာတာလိုတာဘုံဘုံက I'm encouraging to use your knowledge ဘုံဘုံကဆရာတို့ဆရာမတို့ရဲ့knowledge တွေကိုရှိပြီးသားနော် you have acquired a lot နော်ဆရာတို့ဆရာမတို့ရှာဖွေစီးပူးထားတဲ့knowledge တွေကအများကြီးပဲ it's more than enough yeah more than enough ဒီလုံလောက်တဲ့တောင်ပုံနေတယ် I believe that you have a lot of English knowledge you can start speaking in English so one thing you need yeah one thing what you need is to develop confidence to speak in English ကိုယုံကြည်မှုပေါ့နော်ဒီယုံကြည်မှုကိုတည်ဆောက်ဖို့ပဲနော် you have to construct the confidence level in your mind နော်ဒီယုံကြည်မှုကိုတည်ဆောက်နိုင်ဖို့လိုတယ်နော် okay so ဆရာတို့ဆရာမတို့အခုစောစောကပြောသွားတဲ့ပုံမြင်လေးဒါဘာမှဖုံးပါပြင်ဆင်ထားတာမဟုတ်လေအုံနောက်ထဲမှာရှိတဲ့ဟာလွယ်လွယ်လေး sentence လေးကိုဟိုလိုတော့ဆိုရင်တော့တစ်မျိုးပေါ့ PhD thesis တွေပါနေဆိုရင်တော့လေရေးကြတာတစ်မျိုးရေးကြတာပေါ့နော်နည်းနည်းလေးအဆင်မြင့်မြင့်လေးတွေဟိုရေးကြတာအခုလို daily speaking ကတော့အခက်ကြီးသွားမတွေးနဲ့နော်အခက်ကြီးသွားမတွေးနဲ့ဘာမှမခက်ဘူး okay so let me start with the question who wants to ask the question ဘယ်သူမေးချင်ပါတယ်လဲ 1 2 3 4 အမနီကဆရာမေးမယ်ဆိုဆရာမှာ1 2 7ရDD 1 2 7ဆရာမနေ့ကအချိန်မရလို့ဆိုတော့ပါမနေ့ကဆရာတို့ဆရာမတို့လည်းပြောတယ်အဲ့ဟိုကလေးမစစ်တပ်ထဲကကလေးမအေးဖုံဖုံမေကိုမေခိုင်းတယ်ဘာလို့ငြိမ်နေရလဲဖုံမေကိုမေခိုင်းတယ်ဘာလို့ငြိမ်နေကြလဲမသိဘူးနော်နောက်ဆုံးဖုံဈေးလျှော့ပေးတာလေမြန်မာလိုပဲမေးလို့ပြောအောင်မမေးဘူးဆိုတော့မေကိုမရှိဘူးဆိုတာဟုတ်ကိုမဟုတ်ဘူးဖုံတို့ဒီမှာဆိုမြဲတယ်ဖုံမေကိုမရှိဘူးဆိုတာတော့မဖြစ်နိုင်မေကိုဆိုတာရှိပြီးသားနောက်တစ်ခါမေကိုမမေးခြင်းအဖြစ်ဘာသိရတော့ဆိုတော့သူကတခုခုလိုအပ်နေမှားနေပြီလမ်းစဉ်ကတခုလိုမှားနေဘာလို့လဲဆိုတော့ဘုံတို့အခုသင်လာတာတော့ကြာပြီလေတရင်တနည်းနဲ့နော်တောင်မေးမြောက်မေးတောင်ပြောမြောက်ပြောနေရတော့မယ်အချိန်ရောက်အောင်လေခုချိန်ကြီးမြောက်သေးဘူးလေဘုံကမေကိုမေးကြနော်အတိတ်နေရောအဲ့တခုလွဲနေတယ်လို့မထင်ဘူးလားဆရာတို့ဆရာမတို့လောက်ပါဘာလိုအပ်ချက်ဖြစ်နေတာဟောဖြေဦးရလို့ဘာများလိုအပ်လဲဘာလို့မနေ့ကဟိုကလေးမလို့ဆိုပြောရတယ်ဖုန်းကဘယ်လိုဖြစ်လို့လဲဘာလို့မပြောရလဲ
hello ba ba lue ne tin lo si we လုပ်တယ်ပဲသဘောထားမယ်ကဲလို့ဘာများလိုအပ်နေဟောဗျာခုနမြောက်ပြီးသွားပြီလေဆရာတို့ဆရာမတို့hello Bubu. Sorry Bubu. Mấy con đó một Bubu vậy. Bubu nên là sharing lúc đó Bubu. Okay. Tại vì đó cho nó lấy sẽ dùng mà lúc đấy Bubu. Sẽ mà lúc đấy rồi đó. Thái bà ta sẽ gọi là tại vì đó là biểu đạt Bubu. Thái bà ta sẽ gọi là biểu đạt. Thái lấy hai chuyện này biểu đạt Bubu. Tại vì mà tại vì đó sẽ dùng mà cho đó. Nega chata de shi de Bubu. Nega chata de shi de so. Nega chata de ja do tu le English စစ်စစ်မဟုတ်ဘူးBubu တခြားပြင်သေးတို့တခြားတရုတ်တို့အဲ့ဒါမျိုးဟာတွေရှိတာပေါ့နော်Bubu သူတို့ပြောတဲ့ဟာကြိုက်တော့လေထိုင်းတွေကနားမလည်ဘူးBubu တပည့်တော့လည်းအရန်ကြီးတော့မရောက်ပါဘူးBubu ခုနBubuပြောသလိုပေါ့တခါကျရင် English စကားပြောတဲ့အချိန်မှာတပည့်တော်တို့ကအကိုလုံးမှန်နေဖို့ထဲဆိုတာထဲပေါ့နော်ဒါတပည့်တော်ရဲ့ရည်ချင်းပုံမှန်တဲ့မူတည်မှာပေါ့ဘယ်လိုပြောမလဲတပည့်တော်တို့ပြောလိုက်တဲ့စကားကိုလည်းဒိဗေကိုလည်းဟိုဘက်ကနားလည်ဖို့လိုတယ်Bubuသူပြောလိုက်တဲ့ဒိဗေကိုလည်းတပည့်တော်တပည့်တော်တို့ဘက်ကနားလည်ရင်ဆိုတဲ့သဘောမျိုးနဲ့တပည့်တော်မှာတော့အဲ့လိုပုံစံမျိုးနဲ့သွားနေရတယ်Bubuတပည့်တော်မှတ်တယ်ပြဆိုရင်ရိုးမှာဆိုရင်ပေါ့နော်တခါကျတပည့်တော်ကEnglish speaking နဲ့ပြောရတဲ့ဟာတွေရှိတယ်Bubuလုပ်ငန်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေBubuအရန်ကြီးတော့မဟုတ်ပါဘူးခုနလိုပေါ့ကိုပြောလိုက်တဲ့ဟာကြတော့ဆက်ရတို့ဘာလို့မှန်ချင်မှန်မှာBubuဒါပေမဲ့vocabulary တွေကြတော့နည်းနည်းလေးလိုအပ်တာBubuတပည့်တော်ကဆက်ယူဆိုတော့ချီထဲနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဆက်ယူဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဆက်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေပြောတာမျိုးပေါ့နော် meaning လေးတွေဒီဟာလေးတွေနဲ့ပဲအဲ့လိုမျိုးပြောနေရတယ်BubuခုနBubuပြောသလိုပေါ့ဘာဖြစ်လို့မေးကောမမေးဘူးလဲဆိုတာဘယ်လိုပြောမလဲတခါကျရင်တပည့်တော်တို့ကစိုးရိမ်စီရှိတယ်Bubuအခုဒီမှာကျတော့တင်တဲ့နေကြတဲ့သူတွေအကူတို့ကကျတော့ဘယ်လိုပြောဆိုBubuပြောသလိုပေါ့နော်ပညာရည်ချင်းလဲတစ်ခု level တစ်ခုတော့ရှိနေပြီးသားBubuဒါပေမဲ့တပည့်တော်တို့ကမှန်တယ်ပြောမှဆိုရင်အင်္ဂလိပ်စာကိုတပည့်တော်တို့ကငယ်ငယ်လေးတည်းကသင်ထားတယ်Bubuဒါပေမဲ့ပြောလေးပြောထားမရှိဘူးနားထောင်တဲ့ဆိုရင်လည်းပို့ပြီးတော့နည်းနည်းလှမ်းဝေးသေးတာပေါ့Bubuအဲ့ဒါဆိုတော့မှန်တယ်ပြောမှဆိုတပည့်တော်ဆိုရင်တော့တပည့်တော်နည်းနည်းလေးစိုးရိမ်တာလည်းပါတာBubuကိုပြောလိုက်ရင်မှားသွားမှာလားပေါ့ဒါပေမဲ့တပည့်တော်လူထက်မှာကျတော့ကိုပြောတာမှားသည်ဖြစ်စေမှန်သည်ဖြစ်စေပေါ့နားလည်အောင်တော့ကိုကပြောတတ်ရတာပါလို့Bubuအဲ့လိုမျိုးဖြစ်နေတယ်BubuခုနBubuမေးသလိုပေါ့ဘာဖြစ်လို့မေးကောမမေးကြဘူးလဲဆိုတော့တခြားသူတွေတော့မပြောတတ်ဘူးတပည့်တော်ကျတော့မှပြောရမှဆိုရင်ကိုမေးလိုက်တဲ့ဟာမှားပါသွားမှာလဲစိုးရိမ်တာပေါ့နော်Bubuကြောက်လို့လဲမမေးရင်လည်းအဲ့လိုမျိုးကြက်နေရင်လည်းပဲကိုကတဖြည်းဖြည်းနဲ့ကိုကညံ့လာတာလေBubuဗျာဟုတ်တယ်အဲ့ဒါကိုပြင်ရမှာနော် we have to change that mindset you know here in the classroom even when I visit to the primary school ကိုသွားပြီးတော့ဖုံသွားအလဲသွားတဲ့အခါမှာတောင်မှ very small children they ask me a lot of questions သူတို့ကအဲ့ကလေးတွေတောင်မှဖုံတွေ့တာနဲ့သူတို့ခေါင်းထဲမှာပေါ်လာပြီလေအနည်းဆုံးတော့ဒါကဘာကြီးလဲ what is that ဘာလို့ဒီလိုဝတ်တယ်လဲနော် why are you shaved why are you without hair ဘာလို့စပင်မပါလာလဲပြောချင်တာမေးခွန်းဆိုတာအများကြီးလေဘုံကဒီမှာခုနဆရာပြောတဲ့စကားကိုပြန်ဆက်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဆရာတို့ဆရာမတို့ဒီတိုင်းကဲနော် at least ပေါ့နော်အနည်းဆုံးပြောမယ်ဆိုရင်ဆရာတို့ဆရာမတို့ဘုံမြင်ရတာလည်းမဟုတ်နာမည်လည်းမသိဘူးနော်အဲ့ဒါအကုန်လုံးကစကားဝတ်တွေနဲ့နော်စကားဝတ်တွေနဲ့နော်အဲ့ဒါပြောဖို့မဖြစ်လေနော်မသိရီရတာအခါကျရင်မြန်မာမှာနော် the weakness နော်တုံးရလိမ့်မယ်နော် of the Myanmar people they are very afraid of being making mistake နော်အမှားလို့အမှားကိုမြန်မာတအားကြောက်တယ်ဘုံတို့မြန်မာတွေကလေ
a malo amount no a lot of people there they will be making joke with me ngane patat bi ha thmya de nga pyo lai joke no ha da de ye ja lai me no it might be funny things for them no yi sia yi phit ne lai me no they will laugh at me သူတို့ငါကြည့်ပြီးတော့လောင်ရကြလိမ့်မယ်ဒီလိုမျိုးတွေတွေးကြတယ် I think it is not a good mindset no got not a good attitude အဲ့ဒီအတွေ့နော် idea နော်အဲ့ဒါကောင်းတဲ့ idea တော့မဟုတ်ဘူးနော်မဟုတ်ဘူး but I'm open to you all to ask you can ask in Burmese as well မြန်မာလိုလည်းမေးလို့ရတယ်လို့ပြောထားတာလေအင်္ဂလိပ်လိုမှားစရာကြောက်တယ်ဆိုရင်တော့တမျိုးမြန်မာလိုလည်းမေးလို့ရတယ်လို့ပြောတယ်နောက်ဆုံးဘာမှမမေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဘုံက very simple question တော့မေးစေချင်တယ်လို့ပြောတာ what is your name လို့ပြန်မေးယူရော what is the meaning of your name ဟုတ်လားနာမည်အဓိပ္ပာယ်ကဘာတော့စသည်ပေါ့နောက်တစ်ခုမှဆရာအကြံပေးရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်နော်အင်္ဂလိပ်စကားပြောလို့ရှိရင်နော် think clearly နော် think clearly what you want to say နော် about what you want to say ကိုဘာပြောချင်တာလဲဆိုတာကိုရှင်းရှင်းလင်းလင်းအရင်စဉ်းစားနော်စဉ်းစားပြီးတဲ့အခါမှာ speak in plain နော်တကယ်ရိုးရှင်းရှင်းပဲနော်ရိုးရှင်းရှင်းပဲပြောတယ် you don't need to know all the vocabularies you don't need to know all the vocabularies vocabulary တွေအကုန်လုံးကြီးသိစရာလည်းမလိုသိလည်းမသိဘူးဘုံတို့သိတဲ့ level ဆိုလဲနော်ဒီဟိုဟာတွေဆိုလည်းမသိဘူးလေဒီ American တွေဆိုလဲဘုံတို့သိတဲ့Buddhist term တွေမသိဘူးလေဘာသာရေး terms ဟောတာတွေသူတို့တွေမသိဘူးသို့တော်လည်းပဲပြောလို့ရတယ်နော်ဘုံတို့ဆိုရင်လည်းဟိုမှာစေပညာအခေါ်အဝေါ်တွေဟလာတခြားသောအခေါ်အဝေါ်တွေအများကြီးပေါ့နော်မသိတဲ့စကားလုံးတွေအများကြီးမနေ့ကဆိုလဲဖရုဒဝါစာဆိုကြည့်မယ်ဆိုမကြည့်ဖြစ်ဘူးနော်ဖရုဒဝါစာတော့ဟုတ်ပါဘူးဖရုဒဝါစာတော့ harsh speech နော်ဂုံးတိုက်တာကိုတစ်လုံးနဲ့အစာကိုကြည့်မယ်ဆိုပြီးတော့လေနော်ဒါလည်းဒီမှာရှာကြည့်လို့ရပါတယ်နော်ဟိုမှာ all kinds of verbal action အဲ့လိုရိုက်လိုက်ရင်လေ four types of verbal communication နော်ထားပါတော့အဲ့ဒီလိုရှာလိုက်လို့ရှိရင်အကုန်လုံးကမရှိစရာမရှိဘူးเนาะကျန်တဲ့သူတွေပြောပါအောင်ဟုတ်ပါဗျာခုနကလေ race နဲ့တယောက်ထောင်လိုက်တယ်ဗျာဟုတ်ပြီဘယ်သူလဲ TD ပြောပါဆရာမDo people get human rights in Germany? Yeah. Thank you. Yeah. Do people get the human rights in Germany? လူအခွင့်အရေးတွေနော်လူအခွင့်အရေးတွေကိုရကြသလားတဲ့ Germany မှာ Yeah, very good question. So if you want to answer this question, we have to read a lot, and we have to think first from which perspective we are talking. No, the megum shime solution. No, from which perspective? Shoot down no, from which point of view we are talking. Be shoot down ani bido komono ပြောကြမလဲဆိုတဲ့ဟာအရေးကြီးတယ်ပေါ့နော် It's very important to think first ပထမဆုံးတွေးကြည့်ဖို့အရေးကြီးတယ် from which point of view we are talking
So generally speaking, the people in the German people have the equality, yeah, equal rights in Germany. So generally speaking, Germany ma the equal rights. They have the equal rights in education. Not unlike Myanmar, no, unlike Myanmar no, in Myanmar, the rich people, yeah, the people who have money, they can go to the expensive private school. And private school and government school are so different in Myanmar. But here in Germany, there are a lot of private school as well. Private school in Germany, Malaysia. However, private school and government school are not very much different. Private school and government school are amyaji makwa. But there are some differences between private school and government school. So of course, the private school and government school, no? Of course, no? Private schools are more expensive than government school. But in government school, education is free. No? Free. Private school, you have to spend some amount of money, not so expensive. The idol, Simitu, Dodo, expend don't don't worry. And next, what should I tell? And education system is the same. Yeah, that's one important thing. And expensive, a little bit more expensive than the government school. The government schools are free. Here, it's very complicated to tell you very clearly. Yeah, so let me think first. So in Germany, every children, they have been supported by the government monthly. They have a salary, the children's salary, let me say like that. I support money, some amount of money, maybe around 2 to 200 euros, maybe around in Burmese jet, 500, for more, I'm yeah, I also 500,000, no? Hold 500,000. No, 500,000. Nearly 500,000 jets are supported for every children. No, Nalemla. For more Ariga Beodwana, so I John Kisa Wajano. No, John Kisa and Luke when you Kisa about Biogeno. And Dima Cladia Wavy so yeah. No, Lekan Libao, good you when I don't much no one. No. So Cladia Wavy so on it. Ngade Wunjan last in ya. No, Ngade Wunjan last in ya. Session name of machine ya. No, Seru Samaru Budu W. No, below say Chandasia come level. No, I boy and Gita. So every children in Germany have been supported by the government. So monthly they have received
5,100 chats every month. Yeah. So they can use for the school accessory as well from that money. Now education are free, and again there is no discrimination. No discrimination, generally speaking. Yeah, in some area they have a discrimination. So this is because this is, you know, the nature of the human minds. Yeah. For example, but not very obvious. Not very obvious. There's no clue. No. The eye tension is not hope. Quite a samu shide. No, quite a samu shide. The eye matenshawu. That the tagayale mashivu. But we know there is discrimination is there. Quite a sasania shide or dejare. For example, in the office also they are doing in the frame of the law. Ubri frame neabe, and I jin ubri frame neabe jim. No, ubri the matare, ubri frame or jolumia. Jolumia. So the ubri and I jin am really the sheet from Gonema boat, surely bioale, and they cut it. No, so let me go to the point of your question. Samaye Migun no point with Dwameswe, no people here in Germany have the equal rights, equal human rights. No human right. No. Thank you, Siama. There's a lot of things in my mind to talk about that, but I want to I want to stop here about the human rights. So, thank you very much. The other teacher as well, please ask me a question. At least in Burmese as well, it's okay. Hello, Bobo. Okay. You can see ya. Ooh. Hello, Bobo. Yeah. Yeah. INTD 0274. Okay. Yes. Some may use the equality or equality as we have the people. Please, do you understand? Yeah, no problem. I appreciate. I'm happy to hear from you. Yes. No problem. So let us clarify your question. So tell me again, please. Some may be used the equality or equality. Show me. Yeah. Shock maybe the bit of about Dandu Niamune, Padu Niamu, the bit of Pepelo, low the level here, the bit of the Kuni being here, Element, Michin about here. Ludo, the bit of the Kuni being above here, the bit of Dandu Niamu, Toyamala, Padu Niamuna, Toyamala here, Element. Dandu Niamune, Tadu Nimia, Bagua, Paluro. Oh, the video do Nimalu Baby here. Yamalu, Dandu Nimia, Tadu Nimia, Bagua. Temapia, Upama, the video do Luteo, the video do Nasa the famous on the video, Nasa the Beleta here. The other the video, Tantu Niamulu, the video Tenabon of here. Hobby, the video, Tadu Niamu, the video, Umabo, the video Nasa the payment near Mapono, the video do Nesanga Shinida do the video, or Nesanga Bemapia, or Bama Machina do the video, Nasa Bemapia, Adamita, or Uduma, or Nina Bambopia, Elemu, Hobby, Rao, Pablo Chin don't dinner.
တင်ပါဖေအခုလို့ရှိတဲ့သူရောမရှိတဲ့သူရောတပည့်တော်တို့လူပဲဆက်ဆံတဲ့မှာလားဒါမှမဟုတ်ရင်ဥပမာပေါ့လူနေတဲ့သူလို့တလောက်ဖြစ်ပြီးတော့မလို့အပ်တဲ့သူကျတော့သူရဲ့လိုအပ်တဲ့ပမာဏပဲတပည့်တော်တို့ဖြစ်ပေးသင့်ပါသလားဖေအဲ့လိုမျိုးပေါ့ဖေတပည့်တော်တို့လိုက်တဲ့ you don't need to give any jets to them ဘုံပြောမင်း90လို့တော့ပေးမနေလေဆရာဘာလို့တော့ပေးရမှာကိုပစံကိုသုံးပေါ့ yes ကိုပစံကိုသုံးပေါ့အလှလုံးချင်တယ်ဆိုရင်လည်းကိုပေးချင်တဲ့သူပို့ပေးပေါ့ဘာကိုပြောတာဖုံဖုံဒါက clarify လုပ်နေတာနော်ဖုံဖုံကဆရာရဲ့ဟာကိုဟိုပြောတာမဟုတ်ဘူးနော်ဟိုမှာအလှလုံးတယ်တရားလူ2ယောက်ရှိတယ်နော်တယောက်ကို90တယောက်ကို90ပေးတင်လားတယောက်ကိုအစိတ်ပေးပြီးတော့တယောက်ကို85ပေးတင်သလားဆိုတာအဲ့ဒါဆရာပစံလေ yes ဘုဘဆရာပစံဆိုဆရာကြိုက်တယ်လို့လုပ်တယ်တပည့်တော်အဲ့လိုမျိုးလည်းလို့ရောတပည့်တော်ကသူတို့ဘက်မှာအဲ့လိုမျိုးတရားမှတ်တမှုရှိပါမလားဖေဥပမာပေါ့သူ့ကြတော့90ပေးတယ်ပေါ့ဖေသူ့ကြတော့25ပဲပေးတယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးရှင်းလာမှမဆိုင်ဘူးလေဆရာပစံကိုဆရာအလှလောက်တာဆိုရင်တော့အလှလောက်တာဆိုရင်တော့ဆရာကြိုက်တယ်လို့လုပ်လို့ရတယ်လေဟိုမှာတဝဲပြန်တယ်ဩဒီဘက်ရက်ကွက်ကဆင်းရဲတယ်ငါဟိုပတ်စံနေအများကြီးထောက်ပံ့မယ်ဟိုဘက်ရက်ကွက်ကချမ်းသာပြီးသားပေးစရာမလိုဘူးဆိုရင်လည်းမပေးဘဲနေလို့ရတယ်လေနော်ဆရာရဲ့စကားလုံးအရာဘုံဘုံကဒီလိုပြောတာသို့တော့ဆရာသွားခြင်းတဲ့မိကွန်းရဲ့အတိမ်အနက်ကအဲ့ဒါမျိုးမဟုတ်ဘူးလို့ထင်တယ်ဟိုမှာအစိုးရတရက်အနေနဲ့ပြောချင်တာလို့ထင်တယ်တင်ပါဗျာတပည့်တော်တို့ကဂျားနေပြီးတော့ကူညီပေးတဲ့လူတယောက်အနေနဲ့ပေါ့ဗျာအဲ့လေကူညီပေးတဲ့သူဆိုရင်တော့ဘုံဘုံကအဲ့အဖွဲ့ကပေးခြင်းတဲ့ဟာပေးပဲအစိုးရတရက်အနေနဲ့ဆိုရင်တခြား from different point of view ကနေပြောရမှာအစိုးရတရက်အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့တမျိုးပြောရမှာလေဟုတ်တယ်မလားအလှပေးတဲ့အဖွဲ့အစည်းဆိုတော့ကိုယ့်အနေကိုညှိနှိုင်းပြီးတော့အဖွဲ့ထဲမှာညှိနှိုင်းပြီးတော့ပေးခြင်းတဲ့နေရာကိုပေးခြင်းတော့ပေးမှာပေါ့ခုဖုံဖုံတို့ဒီအလှလုပ်ရတယ်ဆိုရင်လည်းအခုကတော့တိတ်ဟိုလိုကြီးမလုပ်နိုင်တော့ပါဘူးသူကလည်းသူလှနေကြတယ်ဆိုတော့ဟိုတော့ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်ပြည်နယ်ကဘယ်အဖွဲ့ဘယ်လူငယ်တွေတော့ဘယ်လောက်လှတယ်သူတို့ကပိုဆင်းရဲတယ်သူတို့ကိုပိုးလှမယ်ဟိုအဖွဲ့ကတော့ထိုက်လျောက်လှတဲ့သူများတယ်တို့ short လှမယ်အဲ့ဒါဘာမှအဲ့ဒါကို unequal လို့ပြောလို့မရဘူးလေ equality မဟုတ်ဘူးလို့ပြောလို့မရဘူးgovernment ကြရင်တော့ဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ government ကြလို့ရှိရင်ကြတော့concept အတွေးအခေါ်ကကြတော့နှိမ်ချတယ်ခွဲခြားတယ်ဟိုမှာဟိုပြည်နယ်ကတစ်မျိုးဒီပြည်နယ်ကိုကြတော့တစ်မျိုးဒီပြည်နယ်ကိုတိုးတက်အောင်လုပ်မယ်ဟိုပြည်နယ်ကိုမတိုးတက်အောင်လုပ်မယ်လို့ဆိုတဲ့စိတ်မျိုးရှိတဲ့ဟာကြတော့ discrimination เนาะခွဲခြားဆက်ဆံမှုလုပ်တယ်เนาะ equality မရှိဘူးလို့ပြောလို့ရတယ် government ဆိုရင်တော့အဲ့လိုလုပ်လို့မရဘူးသို့တော်လည်းပဲပတ်စံ amount နဲ့တော့တွက်လို့မရဘူးဟိုဘက်ပြည်နယ်ကသူ့ဟာနဲ့သူဟိုမှာလမ်းကြီးကကောင်းပြီးသားကြီးလေအဲ့လမ်းကောင်းပြီးသားကြီးကိုလမ်းဒီဘက်ပြည်နယ်အတွက်ကလမ်းမကောင်းသေးလို့လမ်းခင်းပေးတယ်ဟိုဘက်ကကောင်းပြီးသားဖြစ်လို့မခင်းပေးဘူးလေလမ်းအတွက်မသုံးမဲနဲ့ထားတာဒီအဲ့ဒါကို discriminate လုပ်တယ်လို့ပြောလို့မရဘူးပေါ့ဆရာထပ်ပြောပါအောင်အဲ့ဒါရပြီလားအဲ့လိုပြောချင်တာလားအဲ့လိုပြောချင်တာလားခုနဘိုးပြောတယ်လို့ပေါ့ခွဲခြားဆက်ဆံမှုအဲ့လိုမျိုးလို့ရောလို့တာတော့ရောဘိုးခွဲခြားဆက်ဆံမှုလို့မြင်လို့ရလားဖေဘိုးဗျာမရဘူးလေဖုံဖုံတို့က mindset ရယ် policy ရယ် government နဲ့ပြောလို့ရှိရင်เนาะ intention เนาะရည်ရွယ်ချက်เนาะရည်ရွယ်ချက်အဖြစ်ပြီးလို့ရှိရင်သူတို့ရဲ့ဒီ mindset ကိုကနှိမ်ထားရမယ်ဆိုတဲ့ဟာဥပမာထားပါတော့တချို့နိုင်ငံတွေမှာတချို့ပြည်နယ်တွေကိုနှိမ်ထားတာလေအဲ့ဒီပြည်နယ်ကဘာဖြစ်လို့ဆိုပြီးတော့เนาะအဲ့ဒီပြည်နယ်ကိုဗာလဲမတိုးတက်အောင်လုပ်ထားတာဒါမျိုးပေါ့တခုခုအစိုးရအနေနဲ့မကျေနပ်တာတွေရှိလို့နှိမ်ထားအဲ့ဒါကျတော့ discrimination လုပ်တာเนาะတချို့ပြည်နယ်တွေဥပမာ
So India ro baru ma shi de le ta ko mo phom phyo ye pi ne de no ko nainga ro pyo mni ro ne no ai lo nainga yi ma taw ai lo myo de shi de po equality ဆိုပြီးတော့ဥမာ Germany ဆိုလို့ရှိရင်နော်16ပြည်နယ်လားမသိရှိတယ်14လား16လားမသိနော်14 16ပြည်နယ်ရှိတယ်အဲ့ပြည်နယ်တွေဆိုရှင်ဖွံ့ဖြိုးမှုကတပြည်နယ်တက်ပြည်နယ်မတူဘူး they have their own rules and regulation they have their respective parliaments နော် so ဒီဘိုဟိုချုပ်ကိုင်မှုနော်ပါလီမန်လည်းရှိတယ်နော်ပါလီမန်လည်းရှိတယ်လို့အဲ့ပြည်နယ်လွှတ်တော်တွေမှာလည်းပြည်နယ်တွေမှာလည်းသူ့လွှတ်တော်နဲ့သူ့ရဲ့economic system economic policy အဲ့ဒါတွေတည်တံ့ရှိကြတယ်ဒါကြောင့်မို့ဆင်းရဲတဲ့ပြည်နယ်ဆင်းရဲတယ်ချမ်းသာတဲ့ပြည်နယ်ကချမ်းသာတယ်သို့တော်လည်းပဲဘဝကနေထောက်ပံ့တဲ့အခါကြလို့ရှိရင်ဆင်းရဲရင်ဆင်းရဲတယ်လို့ချမ်းသာရင်ချမ်းသာတယ်လို့အဲ့ဒီလိုမျိုးနော်လုပ်လို့ရ so one thing what I remember is in Europe especially in Denmark the more you have money the more you have to give tax to the government the more you have a lot of incomes the more you have to pay tax more than other people and ပတ်စံအများကြီးရှိရင်အများကြီးခွန်ဆောင်ရတယ်ပတ်စံနည်းနည်းလေးရှိရင်နည်းနည်းလေးပဲခွန်ဆောင်ရတယ်ဖုံဖုံလို့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာဆိုရင်for me I have to pay very few tax to the government because I don't have the income နော်ဖုံဖုံမှာ income က salary ကမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့် tax ကတော့ပေးရတယ်နည်းနည်းပဲပေးရနော်နည်းနည်းပဲပေးရအလုပ်တွေကောင်းတယ်လစာတွေကောင်းတယ်ချမ်းသာလာပြီဆိုရင်အခွန်တွေပို့ပေးရအဲ့ဒါကိုနော်ဖုံဖုံတို့မြန်မာပြည်ဆိုလို့ရှိရင်ဟာဒန်းတူခွင့်ရေးမရှိဘူးလို့ပြောရမှာလူချမ်းသာတွေကိုနှိပ်ကွပ်တယ်လို့ပြောလို့ရဒီမှာမရနော်သူကသူဥပဒေအတိုင်းပဲလုပ်ရနော် income များလာဥပမာထားပါတော့နော် 20% of your income have to pay tax to the government 20% pay ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် if your salary is 100 jets then you have to pay 20 jets to the government နော်100ရှိတယ်ဆိုရင်20ကိုအစိုးရကိုပေးရ but your income is at 100 but my income is at 1000 then I have to pay 200 jets have to pay to the government yeah I have to pay 200 jets for tax နော်200ပေးရအဲ့တော့ချမ်းသာရင်ချမ်းသာတယ်လို့ပေးရ if my income is 100,000 like that then I have to pay a lot of money to the government so that is not called the inequality ဒါမညီမျှဘူးလို့ပြောလို့မရဟာလူတယောက်ကဟာဒီလူကပတ်စံ100ပဲအခွန်ပေးတယ်ငါ200ပေးရတယ်ငါ1000ပေးရတယ်လို့ပြောလို့မရဒါ income ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ပေးရတာဒါကိုလည်းမညီမျှမှုလို့တော့ပြောလို့တော့မရနော် okay so it's a very complicated question နော်ပြောဖို့အမှန်တမ်းနော်မလွယ်တဲ့ဟာ okay let me go next question so who else want to ask It's me, Popo. yeah Popo, yeah. What subject do you learn there? what subject Do you learn there? I learn in Germany Yeah, Popo. and if you use the subject you mean I might have to be in the university or in the school I'm not in school and university ဆရာမက
subject လို့မေးလိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘုံဘုံကကျောင်းမှာလို့တက္ကသိုလ်မှာလို့တခုခုကိုမဖြစ်နေလို့ရတယ်ဘုံဘုံကကျောင်းမှာလည်းမဟုတ်တက္ကသိုလ်မှာလည်းမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ so we have to make it clear your question again နော်ဘုံဘုံဆရာမရဲ့ဆိုလိုချက်ကိုပို့ပြီးတော့ရှင်းလင်းအောင်လုပ်ဖို့လိုအပ်လာတယ်နော်တယ်ပါဗျာကျောင်းမှာလည်းမဟုတ်တက္ကသိုလ်မှာလည်းမဟုတ်ဘူးလေwhy should you go there ဆရာမဆိုလိုချင်တာတက္ကသိုလ်တို့ကျောင်းတို့ဘာလို့မသွားတာလဲမဟုတ်ဘူးဗျာသမီးတော်ထင်တာပေါ့နော်အရှင်ဖေကဒီဘက်မှာစားတော်လို့ဒီဟိုပေါ့နိုင်ငံခြားမှာစားလာတင်တာအဲ့လိုမျိုးထင်နေတာဗျာ No I'm not like that I'm not like that I came to Germany since 2014 because I was invited by a German monk 2014တုန်းကဘုံဘုံဒီရောက်လာခဲ့တယ်။ဘာကြောင့်လို့ဆိုတော့ဖုံဖုံကိုဂျာမန်ဘုံကြီးတစ်ပါးကပင့်ဖိတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ရောက်လာခြင်းဖြစ်တယ်။ So I start doing my my missionary works. Yeah. ဘုံဘုံရဲ့သာသနာပြုလုပ်ငန်းတွေအဲ့မှာစတင်ပြီးတော့လုပ်ခဲ့တယ်။ At the beginning I stayed with him for about 2 months only. No, at the beginning, no, Saronga, I stayed with him. No, to negate for about 2 months. Nalalabe, to negate. After 2 months, I was invited again. No, Homongo Tabio Pejare by Burmese community in Frankfurt. The who let you need where I currently live in. No, after 2 months, now I was invited by again. No, by a Burmese community. Myanmar community in Frankfurt. No, Frankfurt ma shi de Myanmar community. I Frankfurt go pian bi do phon phon ha adjective clause ne pian sat me where I am currently living. No, akhu lashi ne do Frankfurt myo ma shi do Myanmar community ka phon phon ko phait ja pian ne. That's why I moved to Frankfurt since 2014 June 2014 June ကလေးကဖုံဖုံဒီမှာစပြီးတော့နေခဲ့တယ် So at the time when I arrived in Frankfurt ဖုံဖုံအဲ့တုန်းကဖုံဖုံ Frankfurt ကိုရောက်တဲ့အချိန်နော်အချိန်မှာ I am doing နော်တိတိကျကျပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ I have been doing အဲ့လိုသုံးကြတာနော်ဒါပေမဲ့ I was doing လည်းပြောလို့ရနော် I'm doing I have been doing အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟိုးကလေးကလှုပ်လာပြီးအခုချိန်ကြီးလှုပ်နေနော်အခုထိလှုပ်နေတော့ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်တိတိကျကျ grammar မှန်မှန်ကန်ကန်ဆိုရင်တော့ I have been doing for the Burmese community only Myanmar community အတွက်ပဲဘုံဘုံလုပ်ခဲ့တယ် but in 2016 2016မှာတော့ a group of students is German students and Germans the leader is the monitor yeah အတန်းကျောင်းခေါင်းဆောင် monitor he is a German and his friends a Iranian girl Iran ကျောင်းသူတယောက်ရယ် and another one is from Brunei a girl the students and Brunei အကြောင်းသူတယောက်ရယ်
and then I think I remember what I remember is another student is from Poland. So group of the students from the go to Frankfurt University. Frankfurt University ga Changda Osuli Desuga. They contacted me. Pomo Sadwe Lagede. Whether niyama if let ya. Whether I can teach Burmese language to them or not. Pomo Adru Yamazaga. Timbe naimala, matimbe naimula, no? Timbe naimalalu, no? Whether don't know that if ne don't ya, no? If I can teach Burmese language as or not test yam no. Timbe naimala, so ye modo, no? Timbe naimalalu, to look at Pomongo, me. Then I was very pleased to hear such a question. Yeah, and I was very pleased. Promote our one no, one say to hear such a question from the people, from the young people like them. No, Turulu, Lungaria Nebido, Pomonsi Labido, Dilumio Mego Mira, Yamaza Dengenesro, Pomo Wanda Dwagere. Then they came to me every week, every two weeks. Yeah, no, not every 2 weeks, 2 times a week. Not 2 times a week. They came to me, and they learned Burmese and meditation. So I start communicating with the foreign people. I don't. I sabe. No, so I have been teaching to them for about 4 or 5 months. Lila ngala lao turu satinge. Satinge bido. After that, yeah. After that, they asked me again if I can teach I can teach Burmese language in the university. Takaduma, no? Takaduma, Nyama Zagawu, Takaduma Labido, Timbi Naimalalu, Migeja. And yeah, of course, I want to teach the Burmese language to the university student. Then they try to to get the agreement, yeah, to get the agreement from the professor of the Frankfurt University. Tekadu Pamaukasiu, not through Pomo or Pomosa de Mehao, agreement Yao, Juza Kejare. They prepare a lot of documents. Through a Savesarani or Dishabesene, my biography, and also how I can teach Burmese language. So like a recommendation letter, because they have they are learning, yeah, they have been learning with me, from me, the Burmese language. I can teach the Burmese language skillfully, like a lecturer, like that. They are written like that. For more, Katika Dialube, Sa Tinkone, Banya, no, Radruria, Banya Bo, Yamalu, English, blah, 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 no, no, Elu. They apply, then they apply, they apply to get the agreement, to get the agreement as a lecturer, yeah. The lecturer no, lecturer to become a lecturer, no, they apply for me.
shout lwa tururi shout ke jare tekaduma. Then after some times no chain ku jare kha jaro no in due course no chain dan le akama the professor the professor called me and he also warmly welcome to appoint me as a university lecturer. Tagadu katika anine tururi ha kan apo no sia lebe warmly welcome located no since then ai grega ne biro I have been a university lecturer. So maybe next 2 years later some of the students in the university so they asked me again they asked me again if I can teach Burmese Buddhism as well. So then I have to teach 2 subjects in the university. I have to teach 2 subjects, the Burmese language and culture and Burmese Buddhism. Subject na ku okay, so this is about some facts of the my story in Germany. Show charity book. No, promote Germany boy, charity jango I share. Okay, so if you don't have the question, okay. Buddha? Yeah, it's a very good question as well. Yeah. So your question is are there a lot of Buddhists in Germany? Sema lulali no? No? Are there a lot of Buddhists in Germany? No? So in the English Buddha Badawani Germany ma amyaji la. So I want to give some information about that by searching together in the internet. Yeah, internet ma atudu charging apps jijia. Pomoro ka alioza shabu bidabe no shabu bidabe. Amelo siaro siamaro now the cat digene solution. Diloli lolu yare sraho decision no. Okay, I do get my search logia. Who Google promo point hare or page ko mine no internet Google no hobby no how many no DHIST Buddhist how many Buddhist people in Germany? Okay, bari twa no ji aw. Ke siama twi la? Siama twi la? Di maမြင်ရလား? No မြင်ရပါတယ်ဖတ်လာတဲ့ဟာမမြင်ရသေးဘူး။ဟုတ်ပြီဗျာ။မြင်ရပြီနော်။အခုဖုန်းကရိုက်ထည့်လိုက်တော့ဒီမှာထွက်လာတယ် How many Buddhist people in Germany ဆိုတော့2,450,000 So very few. But when we search the internet, not every information is reliable. Reliable ဆိုတာတချို့အမှန်လို့တချို့ဟာတွေအကုန်လုံးတော့ယူဆလို့တော့မရဘူးเนาะမရဘူးဒီမှာ Wikipedia ဆိုတာတချို့ဟာတွေကမှန်တယ်တချို့ဟာတွေကမမှန်ဘူးအဲ့တော့ဒါဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ Buddhism in Germany ဆိုပြီးတော့ဒီမှာတွေအကုန်လုံးဘယ်တော့မှလည်းစတာတွေเนาะခုဒီမှာစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတာတစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့ Other Schopenhauer ဆိုတာမြန်မာပြည်ကတချို့တွေးခေါ်တွေစောက်တွေဖတ်တဲ့သူတွေဆိုတော့သိမဲ့နာမည်ပေါ့နော်
150နှစ်ပေါင်း150လောက်တည်းနော်Buddhism ကဒီမှာလူသိခဲ့တယ်နော် Arthur Schopenhauer ဆိုတာက was one of the earliest German who were influenced by Buddhism နော်ဒါဗုဒ္ဓဘာသာရဲ့လွှမ်းမိုးမှုခံခဲ့ရတဲ့တကယ်အတွေးခေါ်ပညာရှင် German Arthur Schopenhauer ဆိုတာနော် Schopenhauer got his knowledge of Buddhism from others like Isaac Jacob Schmidt, German Buddhist or Orientalists like Carl Eugen Neumann, Paul Dahlke, George Grimm, Friedrich Zimmermann. Friedrich Zimmermann ဆိုတာကလည်းနာမည်ကြီးပဲဟိုမှာသူရေးတဲ့စာအုပ်မှာတိတ်တထဆိုတဲ့စာအုပ်ဆရာတို့ဆရာမတို့ပါရဂူဘာသာပြန်ထားတာတိတ်ကောင်းတာနော်တိတ်တထဆိုတာFriedrich Zimmermann လို့ဘုံဘုံမှတ်မိနေတယ်နော်မှားရင်လည်းပြောလို့ရတယ် and the first German Buddhist monk ညာနာတိလောကနော်ဘိက္ခုမှာညာနာတိလောကဆိုတာပထမဆုံး German ဗုဒ္ဓဘာသာယဟန်ပေါ့အဲ့တော့အရေးအတွက်ရတော့ဒါတွေဖတ်နေမပြီးတော့နော်အရေးအတွက်ရတော့အင်မတန်မှနည်းတယ် so one thing I want to add more is နော်ဒီဟာဘုံဘုံကဘာလေးထပ်ဖြည့်ပြောခြင်းလဲဆိုတဲ့ခါကျတော့နော်ဘာလေးထပ်ပြောခြင်းလဲဆိုတော့ there might be more than this number ဒီ number တများလိမ့် Buddhist population in Germany might be more than that 2,4500ကနည်းတယ် but why the number exists here so very few number ဒီမှာဘာလို့ဒီလောက်လေးနည်းရတာလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ here in Germany there are a lot of people who are very interested in Buddhism ဗုဒ္ဓဘာသာကိုစိတ်ဝင်စားတဲ့သူတွေကအများကြီးရှိတယ်နော်စိတ်ဝင်စားတဲ့သူကအများကြီးရှိတယ် and there are a lot of thousands of people as well who are practicing Buddhism ဗုဒ္ဓဘာသာကိုကျင့်သုံးနေတဲ့လူတွေကလည်းအများကြီးရှိတယ် but they don't say they are Buddhists they are not interested conversion ဘာပြောတာလဲဘာသာပြောင်းတယ်ဆိုတဲ့စကားလုံးတွေကိုသူတို့စိတ်ဝင်စားဘူး they just practicing Buddhism they are living like a Buddhist people no for example before the corona around 2 years a group of German people around 15 people they come to me every week even the Burmese people they cannot come to me every week so these German people they come to me every week and they meditate together but they are not Buddhists so they like a Buddhism they are practicing as like a Buddhism but they don't say conversion oh I want to convert to the Buddhism ဗုဒ္ဓဘာသာကိုဘာသာပြောင်းမယ်လို့ဆိုတဲ့စကားလုံးမျိုးတွေသူတို့မှာစိတ်ဝင်စားဘူး so that's why this number might be how to say official Buddhist people official ဆိုတာမှာသူတို့ကိုသူတို့ Buddhist လို့ claim လုပ်ထားတဲ့သူတွေအဲ့ဒါတော့2,500 4,500လောက်ပဲရှိလိမ့်မယ် but such a Buddhism like I mentioned before စောစောကပြောခဲ့တဲ့လူမျိုးเนาะစောစောကပြောခဲ့တဲ့လူမျိုးဗုဒ္ဓဘာသာတွေကလည်း thousands and thousands of people because you know in every cities in Europe there are a lot of meditation center or something like that I don't know how to say meditation group တရားထိုင်တဲ့ group တွေကမြို့တိုင်းမှာအများကြီးပဲ like the after work meditation နော်အလုပ်ပြီးတဲ့အခါမှာ after work meditation ဆိုပြီးတော့ meditation ဟို group လေးတွေရှိတယ်နော် but they earn money from that သူက
the percent shara. Percent shara is raga. If you want to join their meditation group, you have to pay 15 euros, 20 euros for each session. Tanai, 1 hour session. Tanai session address solution. Palala pay a lesson. Sanga euro 20လောက်ပေးရတယ်မြန်မာငွေ3000 4000လောက်ပေးရတယ်သူတို့နဲ့တနာရီအတူတူတရားထိုင်ဖို့ so that's why it's very obvious နော်ဒါကြောင့်နော် we can say it's very obvious ဒါတိတ်ထင်ရှားတယ် there are thousands of people who are practicing Buddhism ဗုဒ္ဓဘာသာကိုကျင့်သုံးနေတဲ့သူတွေကတော့ more than this number. Yeah, there are thousands and thousands of people. No, but who the people they are not they don't claim their self as a Buddhist. Buddha Bada lo yosu thara myo mashi bu po. Okay, di lo we pyo ya mai. Okay, Siama, thank you for your question. It's a very nice question. Okay, so. Yeah. Ale? Oh, be no. Okay, I do for mono PowerPoint lele nene lao doa jia. Oh, no. Di da madwara do jia doa. Homo bigan is or di Huawei. Siama let we bio ye on Homo Juza nida. Let we bio ye on Juza nida. ဒါပေမဲ့မအောင်မြင်သေးဘူးအောင်မြင်တယ်လို့မခံစားရဘူးဆရာတို့ဆရာမတို့ဆရာမတို့တိတ်နေမြန်မာတို့တော့မေးပါဆိုမမေးဘူးနောက်တစ်ခါမေးနော်အဲ့ဒါဆရာတို့ဆရာမတို့ကလေးတွေနဲ့ဟောလောက်အောင်မှာမေးခွန်းမေးသမှာမေးမြန်မာလိုမေးတော့မေးဆိုဘာမှခက်စရာမရှိဘူး Okay, so as a royal child နော်ဘုရင်နန်းတော်တွေကကလေးလေးတယောက်နော်ဘုရင်သားတယောက်တစ်ပါးအနေနဲ့ Prince Siddhartha, no doubt, receive a good education. No, ပညာရေးကောင်းကောင်းတော့သင်ခဲ့ရမှာပဲနော်ဆိုတာတန်တရားမရှိဘူး although the books give no details about his schooling သူကျောင်းနေတာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အသေးစိတ်ကိုကတော့မဖော်ပြထားဘူးနော် being a science နော် Scion of the warrior race. No, the he must have been specially trained in the art of warfare. No, sit Taikayarima, a two absi, no, Tinjagaya Mesurado, no, Tinjagaya Mabad. At the early age of 16, he married his beautiful cousin, Princess Sodara, who was of equal years. Now, that's a child net. So by ma, your daughter, that do your daughter go. After his happy marriage, letter bounding it and be there now, he led a luxurious letter be there now, he had a luxurious life, blissfully unaware of the vicissitudes of life outside the palace gates. No, the Nando ye Pimba Mashide, the Boari ye, no, Logan, Jari, but no, come like so like Pierre, Daddy, no, low 3 of you, bene, to get Saint Jare Boa, no, Saint Jare Boa, Tayare Boa, and Tayare Boa Mabe, Nigiavare, of his luxurious life as a prince. Menadia, and in no, to get Saint Jare Boama, where to abure, he states, I was delicate, excessively delicate. Aha, Emadama Nunian, no, Dayidi Biogena, no, alone Nunian. In my father's dwelling, no, Napi Niyama, no Napi Nias, or Napi by San Nandorema. 3 lotus ponds were made purposely for me. Nga adobe didan shiwe biro, Japanese shide, Shirandongango, Pandi Betare. Blue lotuses bloom in one, red in another, and white in the third. No,
I used no sandalwood that was not of Kasi. My turban, tunic, dress, and cloak were all from Kasi. Night and day, a white parasol was held over me so that I might not be touched by heat or cold, dust, leaves, or dew. Dew, no? Okay, so last week we have finished this. And let me continue this paragraph. There were 3 palaces built for me. Nando ile tongu tu adwa saupi thare. We need only see the when I tell like charlight no. One for the cold season. Nando kuga and bare ire ya di udu adwa no. One for the hot season. The kuga pure ya di adwa. One for the rainy season. I don't know more sound. Yadi don't yadi adwa thin leore. Nando tongu le saupi thare. During the 4 rainy months, and more than Leila Mado, I lived in the palace for the rainy season, entertained by female musicians. Arima Marele Suro easier during the 4 rainy months, more than Leila Lono, I lived in the palace for the rainy season. And the more than my Niyam and Nandorema to negate entertain, no, around liable, no, by female musician. Ale, Amyotami Kita Anubinia Shini Garnibio, Shopshi, no, Shopshi Lee, no, Shopshi needed, no, Nandorema Elule Biolo Yava, no, Shopshi Nijale, without coming down from the palace. Pale Nandoreani Lowa Masenlao, no, I Nandorema Jive Lila Lono, no, Lila Lono, and season Kanga, no. Just as in the house of the others. Don't touch the bottle animal, no. Lila Loi, no, Lila Loi di Nando idema. Di Kamagoni, Jive, Belau Pio Naimaro, no, Belau Pio Naimaro. Just as in the houses of others, no, a cha any a chaboguri a markedo food from the hacks, no, hacks of the rice together with sour gruel given to the slaves and workmen. Hacks could shajijia, no, H-U-S-K, husk. H-U-S-K, husk. Husk barele, the drying outer part of corn. Abiomle. Piangpuya, Chow Trader, a binding. No, Piangbuye, Chow Duide, a pin back by, no, a pin back by. Now some grain, seeds, nets, a didi, a city, no, a didi, a city, a pin back, Chow Duide, a bio. Hacks, lo pade, no? I do hacks of the rice, Robapimle, Sanye, a pin, no, a pin baga, Jandana, Biojana, no? Together with Garo and Neon Beta, a Mieran Don Yara, not together with soars a ballet, soar, S-O-U-R, soar. Chandon. No? Sour, not sour, sour. Having a sharp acid taste. Acid taste, Kabale, chin, soon, chintunia, no? Chintunia. Now, G-R-U-E-L. Gruel. No? Gruel, Kabale.
glue no who are a food sad out no made of oats cook in water or milk when ya don't see it which poor people in the past get ma doesn't push in oil which quicker oh sorry မဟုတ်ဒီမှာဖုံဖုံ underline လောက်ထားတာလေးပြောချင်တာဒီမှာ highlight လောက်တာလေး which poor people ate in the past ဟောအရင်တော့ဆင်းရဲတဲ့လူတွေစားတာဒါ လူဆင်းရဲတွေစားတဲ့ဟာเนาะလူဆင်းရဲတွေစားတဲ့ဟာဖုံဖုံတို့ဟိုမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီဥစ္စာကိုခဏလေးเนาะဒီเนาะဟိုဆံပြုတ်เนาะဆံပြုတ်ယာကုလို့เนาะဆံပြုတ်တို့ယာကုတို့ဆင်းရဲလို့စားကြတာစကွဲပေါ့နော်စကွဲတွေနဲ့ဆိုအဖြုံးတွေနဲ့လှုပ်ထားတဲ့အစားအသောက်နော် gruel given to the slaves and workmen ဗာလဲကျွန်နေနဲ့အလုပ်သမားတွေကိုပေးတော့နော်အချင်းတူးနေတဲ့အင်မတန်မှညံ့တဲ့အစားအသောက်တွေနော်အစားအသောက်တွေနော်အစားအသောက်တွေတဲ့နော်အဲ့ဒါပေးတယ်ပေါ့နော် even so ဆိုတာဗာလဲ even so sorry even so တိုက်ရိုက်တော့မရှိဘူးဒီမှာဖုံဖုံမပြောလိုက်တော့မယ် even so ဆိုတာအဲ့လိုပဲပေါ့နော်အဲ့ဒါသို့တော်လဲနော်သို့တော်လဲဆရာတို့ဆရာမတို့တခြား dictionary မှာကြည့်နော် even တခုမှသွားကြည့်တဲ့တိမှာပါနော် in my father's dwelling ငါအဖေရဲ့နန်းတော်ထဲမှာတော့ food with rice and meat ဗာလဲဆန်ရဲ့အသားတွေနဲ့ဖြစ်တဲ့စားစရာတွေကို was given to the slaves and workmen နော်အဲ့မှာအစေခံနေနဲ့အလုပ်သမားတွေကိုတောင်မှဗာလဲတကယ်ထမင်းကောင်းတဲ့နော်အသားတွေပါတဲ့စားအသောက်တွေကိုပေးပါတယ်တဲ့နော်ဟိုပြောချင်တာတော့တအားချမ်းသာတယ်ပေါ့နော်တအားချမ်းသာတယ်ဟိုမှာဆိုရင်တော့ slaves နဲ့အလုပ်သမားတွေကိုကျွေးတယ်တအားညံ့တဲ့နော်အစားအစာတွေတအားညံ့တဲ့အစားအစာတွေကိုအလုပ်သမားတွေကိုပေးကြတာတဲ့နော်ဒီငါအဖေစီမာကတော့နော်ငါအဖေရဲ့နန်းတော်ထဲမှာတော့စေခံနဲ့အလုပ်သမားတွေကိုတောင်မှအကောင်စားအစားအသောက်တွေကျွေးတာပါလို့ပြောတာပါနော်အဲ့တော့နောက်တစ်ပတ်ကြာမှဖုံဖုံတို့ဒီဘက်နားလေးကိုနည်းနည်းဆက်ပါမယ်ကဲအဲ့ဒီတော့နောက်တစ်ပတ်မှာဖုံဖုံတို့ဒီတက်ပို့ပြီးတော့မြန်ဆက်မေးကြအောင်နော်ပြီးကန်နီးနေပြောအောင်နော်ဖုံကြိုးစားပြီးတော့တက်နိုင်သလောက်အဲ့ဒါဆွဲခေါ်နေတာပြောကြဟုတ်တာမဟုတ်တာပါထားနော်ဟိုမှာဆရာနားလဲမလဲပြီးမြန်မာလိုပြန်ရှင်းပါပေါ့အဲ့မှာပြောရင်းနဲ့ idea မထွက်ဘဲမနေဘူးပြောတတ်ပြီးသားဆရာတို့ဆရာမတို့တက်တော့နည်းနည်းပြင်းစရာဖြစ်မယ်သို့တော့ဖုံဖုံတို့အခုမှတော်တော်များများရာခိုင်နှုန်းနဲ့ကြည့်ရင်အကုန်လုံးကငြိမ်းနေတာလေနော်အိတ်နေသလားအောက်မေးရတာလေအဲ့တော့အကုန်လုံးကဟာလူမေးနေရမှာအဲ့လိုသွားချင်တာဖုံဖုံကဟာနေအောင်ကျွန်မမေးအောင်မယ်ဟာကျွန်တော်မေးအောင်မယ်ဟာနေအောင်ဟာဖုံဖုံအဲ့မှာအကုန်လုံးရီပြုံးပြီးတော့အဲ့လိုဖြစ်နေရမှာအဲ့ဒါ teaching environment ကအဲ့လိုဖြစ်နေမှာအဲ့ဒါအုံနှောက်ကနော်ဘယ်လိုပြောမလဲနော်တက်ကြွပြီးတော့ပို့ပြီးတော့မှတ်မိတယ်ပြောစရာနော် teaching environment တစ်ခုဖြစ်သွားမှာအခုကတော့အကုန်လုံးတိတ်ဆိတ်နေဆိုတော့ကဲနောက်တစ်ပတ်မှာမေးထားမယ်မေးခွန်းတွေဟုတ်ပြီနော်ကဲကောင်းပါပြီနောက်တစ်ပတ်မှာတွေ့ပါမယ် Have a nice day ပါ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ပို့ပို့ဗျာ thank you very much you too now have a nice day ပါ you too